tikkelt nniḍen, sslam d lxir fell-awen, rrbeḥ d talwit n Sidi Ṛebbi tili yid-wen. Nessaram d akken daɣen ass-agi ad nesɛeddi lewqat igerrzen akked gma-tneɣ Ṛezqi akked Kamal. Azul fell-awen. Azul. Ihi, makken nuɣ tanumi, nettawi-d akka ameslay, yal ass ixulef ɣef wayeḍnin, nessaram d akken tḥefḍem yid-neɣ, nekkni daɣen nebɣa ad neḥfeḍ yid-wen, imi tudert ulac wi tt-ixeddmen weḥd-s, lameɛna ilaq tadukli, ilaq lemɛawna i wakken ad nessiweḍ ad nemsefham. Ass-agi-ni ihi ad nemmeslayet ɣef yiwen, ad d-iniɣ, ɣef lḥaǧa yal ass yeɛni nettmeslay-d fell-as, lameɛna tuklal ad as-d-nɛiwed, imi akken i qqaren, d tasarut i s-id-leddi tewwurt, d abrid yessufuɣen, d abrid n leslak. D wagi ihi iɣef ara d-nemmeslay ass-agi. Ad nefk awal i gma-tneɣ Kamal i wakken ad iẓall ɣef wayen yeɛnan tadwilt n wass-agi-ni. Sidi Ṛebbi ɛzizen, ak-iniɣ tanemmirt ɣef tedwilt-agi n wass-agi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef wid-agi d-ittwalin akkagi, ɣef tid-agi d-ittwalin akkagi. Ak-iniɣ a Sidi Ṛebbi ger ifassen-ik i wakken ad d-teldiḍ a Sidi Ṛebbi ulawen-nsen, ad d-teldiḍ ixemmimen-nsen a Sidi Ṛebbi, i wakken ad amnen s wawal n tidet, ad amnen s leslak i ɣ-d-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṣafi 2000 iseggasen ayagi, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, zur-iten-id a Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-inek. Amin. U tsedduḍ tadwilt-agi, a Baba Ṛebbi, akken i k-yehwa. Amin. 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 Kunwi, nekkni d imasiḥiyen, imi seg wid daɣen i ɣ-d-ittmuqulen aṭas n imasiḥiyen i yellan akkagi, ḥemmlen Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa iḥemmel-iten. Sidna Ɛisa iḥemmel imasiḥiyen kan, neɣ iḥemmel imdanen n ddunit merra, a Ṛezqi? Iḥemmel imdanen n ddunit merra. Ṣaḥ, ṣaḥ, lukan nekkini uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi, yella iḥemmel-iyi Sidi Ṛebbi, d imi uɣaleɣ d amasiḥi d'ailleurs. Zeɛma d axaṭer iḥemmel-iyi Sidi Ṛebbi, yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, dɣa deg yiman-is, Sidi Ṛebbi iḥemmel aṭas ddunit, d imi d-yefka Sidna Ɛisa mmi-s awḥid, i wakken s kra n win yumnen yis ad yettwasellek, ur irekku ara, ur ifennu ara. Amin, d wigi i d imeslayen yuran di Linǧil, yeɛni d awal i d-yeqqimen di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 3, taṣeddart tis 16. Yeɛni win yebɣan ad t-id-yaf akkagi, dima Jean 3:16. Oui. Ssnen-t akk imasiḥiyen ɛla kulli ḥal. Awal n Ṛebbi yettunefk-d, dɣa ass-agi atan yella s teqbaylit daɣen, nezmer ad t-id-nɣer i wakken imdanen ad s-d-slen, zemren yimdanen ad t-sɛun, ad t-ɣren s yiman-nsen i wakken ad t-fehmen, ad ẓren yeɛni belli Sidi Ṛebbi yefka-d awal-is i yal yiwen di ddunit merra. Kamal. Justement, awal-agi-nni i d-yuran di Tira Iqedsen, la ɣ-d-iqqar belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ iṣubb-d lqaɛa. Lmeɛna-s yella deg yigenni. Imi d-iṣubb lqaɛa, mačči d aḥewwes ara iḥewwes, mačči en congé d-iṣubb lqaɛa. Iṣubb-d, yewwi-d yiwet n lḥaǧa. Sidna Ɛisa yewwi-d leslak i yimdanen merra. Zik ahat, llan lɣaci di lqella n tmussni, llan, akken i s-qqaren, dans l'ignorance, ur ẓrin ara lɣaci, mais asmi d-iwweḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ lqaɛa, iṣubb-d, nwala ass-agi d imelyaren n lɣaci i yettamnen yes, nekkni diɣen asirem-nneɣ d akken aṭas n imelyaren nniḍen ara yamnen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-d leslak. Leslak-agi-nni ur t-id-yewwi ara akkagi baṭel, ur t-id-yewwi ara mebɣir leɛtab, yewwi-t-id, justement, s winat, s leɛtab ameqqran, asmi yettwasemmer deg umidag n Gulguṭa neɣ ɣef umidag, ass-nni, leɛtab i ilaq ad neɛtab nekkni, Kamal i yellan d amednub, ass-nni i ilaq nekki ad ttwasemmareɣ deg umkan n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ayɣer? Xaṭer nekki d amednub. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yednib ara. Ihi, asmi yettwasemmer akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d leɛtab-iw i yewwi, yettwasemmer deg umkan-iw. Lameɛna mačči kan deg umkan-iw, neɣ yewwi kan, nekkini, amek ad d-tiniḍ, ula d ad nɛettabeɣ akken nɛettab netta, lameɛna i yal amdan dagi di lqaɛa, kra n win d-ixleq Sidi Ṛebbi, kra n lɛebd i d-ixleq, ama d aqbayli, ama d aɛrab, ama d agnizi, yal ulac, c'est-à-dire yusa-d akk i yal leǧnas, i wakken ad d-ildi tawwurt n leslak, tawwurt-agi n leslak, mazal-itt ar ass-agi teldi. Ata wacu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ a Karim. Tawwurt n leslak mazal-itt teldi, am akken tella teldi di leqrun iɛeddan. Yal lawan, bnadem yezmer ad ikcem, ad iɛeddi si tewwurt-agi i wakken ad yaf leslak i terwiḥt-ines. Sidna Ɛisa yenna-d: "D nekkini i d tawwurt." Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ awal ɣef annect-a? Ini-k nekkini, même ini-k nekki d tawwurt, ini-k aussi d abrid iḍeyqen. Xaṭer abrid iwesɛen aṭas n medden i t-ittawin. Meɛna Sidna Ɛisa, aṭas i iɣilen akkagi d abrid isehlen, xdem ayen i k-yehwan, meḥsub ad tesrewteḍ akken i k-yehwa, netta, Lmasiḥ mačči d ayagi i yella. Yella d abrid iḍeyqen, d'ailleurs qlil n yimdanen i t-ittawin, i s-izemren. Wigad i yebɣan ad ruḥen qbala ɣer Sidi Ṛebbi, qbala ɣer lǧennet, ilaq ad ddun d Sidna Ɛisa, axaṭer yenna-d ula d nekkini i d abrid. Tfehmeḍ? Netta d tawwurt isekcamen, tawwurt n lǧennet i yettawin dɣa ɣer lǧennet ɣer Baba Ṛebbi. Yenna-d aussi daɣen inek, d acu i inefɛen amdan ma yella yerbeḥ-d akk lecyi n ddunit merra, lerbayeḥ, ssɛaya n ddunit merra, ma yella yesruḥ tarwiḥt-is? Axaṭer ula d yiwen, ula d yiwet n ddyana ur d-tefki ara akka tifrat i wayen yeɛnan ddnub-nneɣ, i wayen yeɛnan lmut-nneɣ, i wayen d-yeɛnan d acu i ɣ-yettraǧun ar zdat. Aṭas i ad testeqsiḍ akka win i k-yehwan, akka yuminen ara s Lmasiḥ, ad s-tiniḍ, ok, d'accord, aql-ak teddreḍ bien, yeɛǧeb-ik lḥal irkelli, i uzekka ma ad temmteḍ, ini-yi-d kan anwa ara truḥeḍ, ma ar lǧahennama neɣ ar lǧennet, ad k-yini ur ẓriɣ ara, wagi d Ṛebbi kan i yeẓran. Nekkini ass-agi, zik ula nekk i k-id-qqareɣ, i k-id-qqaren ahat ula d kečč a Karim akked Kamal, mi ass-agi mi numen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nenna-d u ad s-d-nɛiwed belli nesɛa ttbut deg wul-nneɣ, ttaḥqiq, l'assurance deg wul-nneɣ, s wul vraiment t-id-qqareɣ akka s tussda, akken i k-qqaren belli asirem-nneɣ di Lmasiḥ, numen yis, nettwasellek i lebda, ad nesɛu tudert n lebda, amur-nneɣ di lǧahennama, bɛid ccer fell-aneɣ, d aɛraq i d-ɛerqeɣ, isemḥen, axaṭer dayen, axaṭer zik akka i qqareɣ nekkini, bṣaḥ umneɣ, mi ass-agi amur-nneɣ di lǧennet, amur-nneɣ deg igenwan, deg ur nfennu ara. Voilà. Akka, ya Rezqi, yeɛni iban belli teɛyiḍ ciṭuḥ. Lameɛna ass-agi d aneggaru, maɛlic. Ami, yaxi akka, maɛlic, ɣas surfen wid ɣas mačči d aneggaru, ɣas mačči d aneggaru, ɣas daɣen neɣleḍ akka deg wawal, lameɛna ul-nneɣ iban kan ɣer wanda imal. Seggmeɣ-t-id, a Karim. Akka, donc ur d-tenniḍ ara. Ɣas d-ɛawdeɣ. Donc ur d-ɣliḍeḍ ara. Ur d-ɣliḍeɣ ara, ar lǧennet ad nruḥ, mačči ar lǧahennama. Yeɛni tesɛiḍ ttaḥqiq f annect-agi? Ttaḥqiq deg wul-iw meqqer. Mačči d lḥaǧa i yettfeham, ahat ur tfehmeḍ ara akkagi s wul-ik, s wallen-ik, neɣ s yimeẓẓaɣ-ik, lameɛna d nekk kan i yeẓran akked Sidi Ṛebbi-iw. Tfehmeḍ? Sɛiɣ lettkal même di Sidi Ṛebbi, anda yella ad iliɣ, parce que Sidna Ɛisa Lmasiḥ uqbel ad yuli s igenwan, ini-ak ad aliɣ i wakken ad wen-heggiɣ imukan. Ini-as, a Baba Ṛebbi, wigad akka i yi-d-tefkiḍ akka, bɣiɣ ad ilin yid-i anda iliɣ. Anda yella Lmasiḥ ass-agi? Atan deg igenwan. Qqaren-d belli rufiɛa neɣ yuli kan akka, nekkini ad s-iniɣ yemmut, yeḥya-d ass wis tlata, yuli s igenwan, s idis ayeffus n Sidi Ṛebbi. Nekkni daɣen asmi ara nali ar ɣur-s, ad d-yas ad ɣ-yawi ar ɣur-s, ad nili yid-s i lebda. Tettraǧuḍ Sidna Ɛisa ad d-yuɣal ad k-yawi yid-s? Ɣer wanda ara k-yawi? Anda i yella? Yella tura atan deg igenni, asmi ad d-yuɣal ad yi-yawi ɣur-s. Ilaq ad nẓer. Anda, ɣer wanda deg Ɣer lǧennet. Alors, d acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ, aṭas n nnebiyat i yellan. Tagi d tidet. Yella Musa, yella Ibrahim, qwan widak nniḍen bɣir, zemreɣ, la liste meqqret. Lameɛna wigi ar ass-agi akk iẓekwan-nsen llan dagi di lqaɛa. Ad truḥeḍ akk tzemreḍ ad d-teskefleḍ, llan yiɣsan-nsen ass-agi di lqaɛa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči akken, mačči akkenni. Sidna Ɛisa yuli s igenni. Imi yuli s igenni, mačči kan bac ad yeqqim, meɛna yuli bac ad aɣ-d-iheggi imekwan i nekkni. Imekwan-agi-nni, ur ten-id-yewwi ara kan akkagi, amek ara d-tiniḍ, yewwi-ten-id justement s leḥmala-ines. Amin. S leḥmala i ɣ-d-iwwi ɣer dagi lqaɛa, i leḥmala-agi mazal-itt ar d ass-agi tettuci yimdanen, tetteldi-d ulawen n lɛibad. Leḥmala n Sidna Ɛisa, anda i tt-id-ibeggen, yeɛni anda i d-tban ɣer lɣaci, yeɛni asmi akken i d-yusa ɣer ddunit, anda i d-ibeggen leḥmala-ines Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Seg wasmi d-yusa, ibeggen-d leḥmala-is. Déjà, asmi d-ilul ass-n amezwaru, iǧǧa lɛaḍima-is ikessawen, d mmi-s Ṛebbi i yella, iǧǧa lɛaḍima-s, iǧǧa akk ccan-is, rrbeḥ-is, akk meḥsub ayen yesɛa Sidi Ṛebbi, mačči d ayen yesɛa umdan, d ayen ur nettfakka ara, yeǧǧa-t akk iṣubb-d lqaɛa i wakken, déjà dagi ibeggen-d leḥmala-ines, i wakken ad iɛic akked umdan. Yesseḥla iderɣalen, yesseḥla imuḍinen, akkagi ihelken di lǧetta-nsen, yesseḥla ukrifen, yesseḥla wid yaẓgen, wid yeggugmen, isekker-d wid yemmuten, yefka i wid yelluẓen ččan, ulac ur yexdim ara, ibeggen-d akk leḥmala seg wannect-agi. Leḥmala tameqqrant akk i d-ibeggen, meḥsub ass aneggaru akk ixelleṣ-it s tudert-is, s yiman-is. Voilà. Yefka tudert-is, netta di leɛmer-is ur idnib, di leɛmer-is ur yessexṣar, di leɛmer-is ur yexdim akka acu n wayen n diri, yeqbel, yefka tudert-is, isebbel iman-is fell-aneɣ i wakken ad ɣ-d-ifdu si lmut-nneɣ i ɣ-ittṛaǧun kul ass. Donc, ass-agi, ma nenna-d, Ahat yeqqar-ak dɣa deg wawal-is, ahat yella yiwen akka n bnadem i izemren ad ifk tarwiḥt-is ɣef wayeḍ-nni, ɣef umeddakel-is, neɣ ɣef lǧar-is, neɣ ɣef win iḥbeb akkagi, ɣef win ilhan, ɣef umdan ilhan, lameɛna ulac wi izemren ad ifk tudert-is ɣef ddunit merra. Siwa Sidna Ɛisa i ixedmen ayakaki. Yefka tudert-is fell-i, fell-ak, ɣef Kamal, ɣef yal yiwen, yernu akter n wannect-agi ɣef ddunit merra. Imdanen irkelli ur ixeddem ara lxilaf gar-asen. Yeggra-d kan ar win i t-iqeblen akked win ur t-iqbilen ara, d ayaki kan. Fell-ak deg udrar n Gulguṭa, fell-ak i yemmut Sidna Ɛisa. Yemmut i wakken ad tafeḍ lehna, ad tissineḍ abrid n Ṛebbi, akka i yella di ccna. Donc, annect-agi, yeɛni, d ayen i tjerrbem, i njerreb, i ijerreb yal amasiḥi di tudert-nni-ines, xaṭer yelha imi ara yili tḥusseḍ s tezmert n Sidi Ṛebbi deg wul-ik, neɣ di tudert-ik, akka di lḥayat-ik n yal ass. Axaṭer Sidna Ɛisa yedder, ur yemmut ara. Yenna-yas yiwen akkenni, yenna-yas, iruḥ-d ar ɣur-s, iseqsa-t, yenna-yas, d amasiḥi, amek akkagi, yekker-d winna, yenna-yas, yeɛni, yenna-yas, ad k-d-fkeɣ kan yiwen usteqsi, yenna-yas, sin lɛibad, yenna-yas, ad tiliḍ tettɛummuḍ, tettedduḍ ad tɣerqeḍ, yiwen ar tama-k tayeffust, yiwen ar tzelmaḍt, anwa ara k-isellken? D winna iɣerqen, neɣ d win mazal yettɛummu? Iban kan d winna mazal yettɛummu, mazal yedder. Sidna Ɛisa, yeɛni, d netta kan i izemren ad isellek imdanen ass-agi. Llan wid i yeɣlin ɣef tgecrar, ssawlen i Sidna Ɛisa, dɣa walan afus-is, walan tazmert-is di lǧetta-nsen akka, donc, yeɛni, d cchadat yellan neẓra-tent ass-agi. Ilaq kan, d acu n nnaṣiḥa ara d-tefkeḍ i wid i ɣ-d-ittmuqulen yebɣan ad issinen Sidna Ɛisa? Kamal. Akka, d-iniɣ Sidna Ɛisa, justement, aṭas i s-yeqqaren belli bac ad tissineḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq, je ne sais pas, ad tessirdeḍ iqejjaren-ik, neɣ ilaq ad txedmeḍ des connotations religieuses, neɣ amek ad d-tiniḍ, yella wansi ad tissineḍ ad teɣreḍ, ḥaca ma tessneḍ ad teɣreḍ, ḥaca ma, kif i yettmexmam bnadem, bnadem yeqqar-as ḥaca ma sɛiɣ tamusni d wamek ara yeqbel Sidna Ɛisa, ḥaca ma xedmeɣ akken i qqaren le stage. Netta Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d yiwet lḥaǧa. Yenna-d, as-d keččini akken telliḍ. Akken telliḍ, c'est-à-dire, ur s-qqar ara nekkini d amednub, ur zmireɣ ara ad yi-isellek. Ur s-qqar ara nekkini, bah, nekkini ur ɣriɣ ara, ur zmireɣ ad yi-isellek. Justement, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad isellek imednuben. Ur d-yusi ara ad isellek iḥeqqaniyen. Yusa-d ad isellek imednuben. Mebla ma neẓra belli kullec aḥeqqi di lqaɛa. Ḥaca win yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, ass-agi, kra n wid d-isellen akka, kra n wid i d-isellen, leslak yettunefk-d baṭel, mebɣir ma txellṣeḍ. Justement, amdan iḥerres iman-is, iqqar ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ ayen ilhan, ad xedmeɣ, ad ketreɣ lḥasanat, bac ad kecmeɣ ɣer tgelda igenwan. Tura kan ad k-d-fkeɣ yiwen n lemtel, lukan d lḥasanat i yessekcamen amdan s igenni. Ad d-neṭṭef ass-agi yiwet n tmurt, par exemple, di tmura-agi n Lifriqya, bon, yella laẓ dinna, yezmer, aṭas n les milliardaires i yellan di l'Europe neɣ di Marikan, yezmer chaque ṣṣbeḥ ad sen-yefk imensi akk i ccɛeb-nni. Ad neṭṭef, par exemple, l'Éthiopie. Yezmer ad ten-yessefḍer ṣṣbeḥ, ad ten-yessefḍer ɣef 12, ad ten-yessefḍer tameddit. Ilaq ad nẓer wagi agdud-agi llan 60 imelyan yid-sen. Donc, lukan nxemmem l'addition, 60 imelyan rnu 60 imelyan, 120 imelyan, ad s-nernu 60 imelyan, d lfeɣ 180 imelyan. Donc, ad naf yexdem 180 imelyan n lxirat deg wass. Lukan d lxir i yessekcamen s igenni, anwa ara ikecmen s nnig wergaz akka am wagi? Win yesɛan iṣurdiyen ad ixdem aṭas n lxirat. Nekk ur sɛiɣ ara, ur xeddmeɣ aṭas n lxir. Ihi, mačči d lxir i k-yessekcmen s igenni. Bon, lxir yelha i wayen n diri, anwa k-t-isemḥen? Asma taweḍ zdat Ṛebbi. Ass-a, bon, ass-a nekk xedmeɣ lxir, xedmeɣ aya, xedmeɣ aya. I wayen n diri, anwa k-t-isemḥen? Twalaḍ belli kan amdan, amek ad d-tiniḍ, ur yezmir ad yili d aḥeqqi zdat Sidi Ṛebbi s lexdayem-is. Ala xaṭer, akken yebɣu yili yexdem ayen yelhan, ayen n diri iḍfer-it-id ɣer deffir. Lameɛna, nekkni s imasiḥiyen, nerfed kan ifassen-nneɣ, nenna-as a Sidna Ɛisa, neqbel-ik, nekkni d imednuben i nella, as-d ar tudert-nneɣ beddel-itt, mačči ḥaca nekki kan i yezmer ad cehdeɣ, d luluf n lɣaci, d imelyan n lɣaci, amek i ibeddel tudert-nsen. Rezqi, tzemreḍ, yeɛni, ad d-tefkeḍ akka asiwel neɣ i wid yebɣan ad qeblen Sidna Ɛisa di tudert-nsen ass-agi, xaṭer aṭas i d-yesteqsayen akkagi, ur ẓrin ara acu xedmen, acu ara xedmen, bɣan yeɛni ad qeblen Lmasiḥ di tudert-nsen. Yeshel maḍi maḍi, xaṭer Sidna Ɛisa ur iḥwaǧ ara akka kra n les efforts, kra, meḥsub, lecɣal-agi imeqqranen-nnek, amen kan. Amen kan ad tettwaselkeḍ. Xaṭer Tira Iqedsen yeqqar-ak, ma tumneḍ deg wul-ik, ma yella laman-agi n Sidna Ɛisa deg wul-ik, tettuḥesbeḍ d aḥeqqi ɣer Baba Ṛebbi. Ma tcehdeḍ-d s yiles-ik, ad tettuselkeḍ. Twalaḍ, yeshel maḍi. tumneḍ deg wul-ik, ad tcehdeḍ. Tikwal tzemreḍ ad s-tiniḍ kan a Sidna Ɛisa, umneɣ yes-k, kcem-d s ul-iw, ad d-ikcem. Xaṭer netta yeqqar-ak daɣen, aql-i ɣef tewwura n wulawen-nwen, ad n-sṭebṭubeɣ. Ma yella win i yi-d-yeslan, yeldi-yi-d tawwurt, ad kecmeɣ ɣer ɣur-s, ad ččeɣ yid-s, netta ad yečč yid-i. C'est-à-dire, Sidna Ɛisa iwjed yal ass, yella yiwen n wemkan deg wul-nneɣ yefreɣ, yeqqim d lxali, d ilem. Yettraǧu kan i Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-ikcem ar ɣur-s, xaṭer d netta i ɣ-d-ixelqen s wawal, d netta i yellan d awal, ixleq-aneɣ-d yis Sidi Ṛebbi. Ass-agi yella umkan, ihegga umkan deg wul n yal yiwen. Win yusan ar Sidna Ɛisa ixla wul-is. Tfehmeḍ? Donc yebɣa ad iṭṭef akersi deg wul-nneɣ, ad s-nefk irkelli, newjed, win iwejden yezmer ad d-iɛawed akka kra imeslayen akka, ad d-iniɣ akka sdeffir, ad ten-d-iɛawed akka sdeffir. Yeɛni tura kan akkagi yezmer ad d-itbeɛ akka, bien sûr, akka, yettwali-yaɣ-d ar tilivizyu akken kina, gma Ǧamal, ad t-ibarek Ṛebbi. Yenna-k ma yella cciṭan yezmer ad d-ikcem si tilivizyu, s wayen yeɛnan akk ttṣawir n diri neɣ lexbarat n diri. Amek Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad d-ikcem s ttawil n tilivizyu? Donc Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tazmert ad d-ikcem ula s tilivizyu. Awi-d kan amdan win d-iqqimen akka yebɣa ad ifk tudert-is i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad iẓẓel ifassen-is, ad iɣleq ma hwa-s allen-is neɣ ad t-tildi akken ad s-ihwa, ad s-iḍleb i Sidi Ṛebbi, ad s-iḍleb, ad s-yini kcem-d s ul-iw, aql-i heggaɣ. Donc ad d-itbeɛ imeslayen-agi-nni. Ad d-itbeɛ akka imeslayen-agi. Ini-as a gma, ini-as a weltma, a Sidi Ṛebbi, di leɛnayet-ik, aql-i wejdeɣ i wakken ad d-tkecmeḍ s ul-iw. Ldiɣ-ak-n tawwurt, kcem-d s ul-iw. Amin. Bɣiɣ a Sidi Ṛebbi ad tbeddel tudert-iw. Bɣiɣ ad yekker sseɛd-iw. Bɣiɣ ad tettusellek terwiḥt-iw. Amin. Sidi Ṛebbi, ɣur-k i n-ttɛenniɣ, semḥeḍ-iyi ddnubat-iw. Ṣaḥit imi tsemḥeḍ ddnubat-iw, imi tefkiḍ mmi-k Ɛisa Lmasiḥ yemmut ɣef ṣṣalib n Gulgulṭa, uzzlen idammen-is i wakken nekkini ass-agi ad ttuselkeɣ. Amin. A Sidi Ṛebbi, ṣaḥit imi i yi-d-tẓureḍ. Imi nekkini yellan d ameɣbun, nekkini yellan d uḥzin, nekkini yellan d ameḥqur, ass-agi terziḍ-d ar ɣur-i. Mreḥba yes-k a Baba Ṛebbi deg wul-iw. Aččar-iyi d Ṛṛuḥ-ik Lqudus, i wakken ad yi-tawiḍ di tafat-ik, ad yi-tnehreḍ di tidet-ik yellan, a Sidi Ṛebbi. Amin. Tanemmirt-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen. Efk-d lehna i wul-iw, seḥfeḍ-iyi amek ara ẓẓalleɣ, seḥfeḍ-iyi amek ara leḥḥuɣ. Amin. Bɣiɣ ad idireɣ yid-k kul ass, bɣiɣ ad iliɣ yid-k kul ass. I lebda. Ṣaḥit imi txellṣeḍ ɣef ddnub-iw, imi ass-agi sɛiɣ azal d ameqqran ar ɣur-k. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen imi d-twellheḍ tamuɣli-k fell-i. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen imi d-tesserseḍ afus-ik fell-i. Amin. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Semlil-iyi akked watmaten akked tyessetmatin, anda i zemreɣ ad ttḥemmideɣ isem-ik yal ass. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Akka, ma yella tetbeɛeḍ-d imeslayen-agi, ma yella tḍelbeḍ annect-agi akk tenniḍ i Sidi Ṛebbi seg wul-ik, seg wul-im kemmi daɣenni i ɣ-d-yettmuqulen, ḥṣu belli tluleḍ-d d ajdid, tluleḍ-d d tajdiṭ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, daɣenni ihi tzemreḍ, aql-ik d waql-ikem tuɣaleḍ d yelli-s d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Tzemreḍ ad d-tnadiḍ akka atmaten nniḍen, ad d-tnadiḍ tamezgida neɣ legliz, anda tzemreḍ daɣenni ad ternuḍ ad tissineḍ aṭas, ad tḥefḍeḍ aṭas, yeɛni akteṛ akked watmaten imasiḥiyen. Kamal. Zemren aussi ad d-ssiwlen ahat ar tedwilt-agi-inek, ad d-ssiwlen s ttawil n tilifun neɣ ad d-arun i wakken ad d-fken cchada-nsen. Zemren daɣenni ad d-ssiwlen akkagi neɣ ad d-arun, ad d-steqsin, ad d-fken isteqsiyen-nsen, nekkni newjed, aql-aɣ da i wakken ad sen-nefk tiririt ɣef wayen yellan. Kamal, ma yella kra ad d-ternuḍ? Bɣiɣ ad d-rnuɣ, lweqt idhem-aɣ, meɛna bɣiɣ ad d-fkeɣ akken n lweqt. Aṭas i yeqqaren tiwwura igenwan ɣelqent. Yiwwas yella yiwen yeddessini tableau. Alors, ixdem-as lpas ar daxel. Plutôt c'est ulac lpas sufella ula ḥedd. Dɣa iɛedda-d yiwen, ini-as tawwurt-agi inek, ini-as ur tesɛi ara lpas. Acu s-yenna win i yespenturen akken, ini-as lpas, ini-as daxel i yella. Ini-as amek ara tkecmeḍ, ini-as amek ara yekcem bnadem ar daxel ma lpas daxel i yella. Ini-as justement, ini-as tagi d tteswira n wemdan. Ini-as amdan, ma yebɣa ad yekcem Sidi Ṛebbi s wul-is, ini-as ilaq d kečč ara s-d-ifetḥen tawwurt s daxel, ara s-d-tfetḥeḍ tawwurt bac ad d-yekcem. Sidna Ɛisa, mačči netta ad d-yasen ad yefteḥ tawwurt-ik s ddreɛ. Sidna Ɛisa yettraǧu deg umdan, kečč, kemm, a tin d-isellen, i wakken-nni d kečč ad s-d-ifetḥen tawwurt, d kemm ad s-d-ifetḥen tawwurt, bac ad nekcem s ul-ik. Akka, dɣa, mi ara yekcem, d acu, ma yekcem Sidna Ɛisa ar wul n wemdan, akkagi, d argaz neɣ d tameṭṭut, d acu i iḍerrun, d acu i yezmer umdan ad iḥuss, akka, yeɛni ayen tjerrbem kunwi asmi tqeblem Sidna Ɛisa? Nekkini, nekk ass amezwaru kan, nniɣ-as akka, nniɣ-ak ilaq ala akka ur umineɣ ara aṭas, ugadeɣ ad yili d akellex akka i kellxen yimdanen. Dɣa refdeɣ akka allen-iw ar Sidi Ṛebbi, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, a win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, a win i d-ixelqen nekkini, a win d-ixelqen ayen i ttwalint wallen-iw. Ma d ṣṣeḥ ayagi d-ḥkan akka watmaten-agi, ukad-agi i d-yeḥkan akka f Lmasiḥ, ma d ṣṣeḥ, atan wejdeɣ, ldiɣ tawwurt n wul-iw ad d-ikcem dɣa Ɛisa Lmasiḥ-agi. Ma yella d lekdeb, fell-ak kan i ttekleɣ, ɛawen-iyi i wakken-nni ur d-ikeččem ara Lmasiḥ-agi. Mbeɛd, tidet sɣur Ṛebbi i d-tekka, yenna-k d ṣṣeḥ, imiren kan ikcem-d Lmasiḥ. Ḥusseɣ akkagi yiwen n lferḥ d ameqqran, ḥusseɣ yiwet n lehna, d ayen ur ssineɣ di leɛmer-iw, ḥusseɣ yiwen n lxir, yiwen n rrbeḥ deg wul-iw, ar ass-agi mazal yella, u mazal ad yili s leɛnaya n Sidi Ṛebbi tameqqrant. Kamal. Kif ara d-hedreɣ, d acu i d-ɛeǧben arrac taddart-iw n Geɣrayen, f asmi kan yumen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qwan yid-sen. Kra kan n wussan, ttruḥun, nekkni yella umkan dinna neqqar-as Asemmar, rrif n wasif. Donc, ad ttɛeggiḍen waḥed n snat swayeɛ, tlata swayeɛ, ad ttɣennin i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ḥemden, lɣaci wehmen deg-sen, ad ikcem-iten-id lferḥ. Donc, ad twaliḍ belli kan da ikcem Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, da ikcem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettbeddil kullec. Amin. Tura arrac-agi atan qqlen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qqlen ǧuǧgen, ttaken-d rriḥa n Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ma yekcem ul n yiwen, d argaz neɣ d tameṭṭut, tettbeddil tudert-ines. Mi ara yekcem daɣenni tawacult neɣ la famille, tettbeddil tudert n la famille akkagi. Tzemrem ad d-tawim akka kra f ayen yeɛnan akka. Sidna Ɛisa yewjed i wakken ad ibeddel tudert-nneɣ. Ma yella neǧǧa-yas ad iqdec deg-neɣ, ad ixdem deg-neɣ, xas ur nettaggad ara, ur nettkakru ara. Netta axaṭer mačči d argaz i wakken ad iskiddeb, mačči d amdan i wakken ad iskiddeb, lameɛna d Ṛebbi s yiman-is i yella. Alors, yezmer ad ibeddel, yezmer i teswiɛin akken yeḥbes tabuciḍant, ma tecfiḍ, asmi yewwi akk inelmaden-is ruḥen akka zegren i umdan, ur ẓriɣ ara d acu-t, lbuḥayra-nni. Lebḥer-nni. Lebḥer-nni amecṭuḥ akkenni. Ɛeddan, yekker-d tbuciḍant d tameqqrant, tebɣa ad teɣḍel ula d lbabur-nni i wid rekben akkenni. Sidna Ɛisa ixdem-as kan akkagi s ufus-is, iwehha-yas kan, iḥbes tabuciḍant-nni. Donc, ass-agi yesɛa tazmert ula ɣef le temps akkagi, ɣef tegnawt, yesɛa tazmert ama ɣef lehlak, ama ɣef iɣeblan merra, amdan axir ad t-ijerreb axir. Xaṭer ayen akken ad d-nini s umdan ad ǧǧan d la publicité kan nxeddem, mačči d la publicité. Jerreb ad twaliḍ akken k-qqaren. Nekkni njerreb-d Sidna Ɛisa di tudert-nneɣ, ixdem-yak-id, imi ass-agi newwi-d cchada-nneɣ amek i yexdem Lmasiḥ. Lmeɛna-s mačči d ameslay kan, lameɛna d tidet, d ayen yeḍran, d ayen i iɛac mkul yiwen, ad d-iniɣ, i iqeblen Sidna Ɛisa di tudert-is. Ass-agi, a Kamal, lukan ad ak-d-inin, yeɛni, ad ak-d-fken ayen ẓriɣ ara d acu ɣlayen di ddunit-agi, est-ce que, yeɛni, ad teǧǧeḍ Sidna Ɛisa neɣ ad tnekreḍ Sidna Ɛisa, imi teẓriḍ d acu yexdem di tudert-ik? Sidna Ɛisa yenna-yaɣ-d, iwacu umdan imi ara yerbeḥ ddunit kamel, ma yexṣer iman-is, nekk ur bɣiɣ ad xeṣreɣ. Ma yexṣer tarwiḥt-is. Bɣiɣ ad xeṣreɣ tarwiḥt-iw. Donc, d tarwiḥt-iw i d tamezwarut. Xaṭer belli ilaq ad nẓer kra n lerbaḥ ara yesɛu bnadem di ddunit-agi-ni, ur tent-yettawi ara yid-s, kullec ad t-yeǧǧ dagi-ni. Yella yiwen wawal akken yenna-t-id Sidna Ɛisa, yenna-ak llan sin irebbiten. Yella Ṛebbi, yella udrim. Donc, xtir d acu ara tebɛeḍ a Kamal di sin-agi. Nekk d Sidna Ɛisa ara ḍefreɣ, wexxer ar deffir ula ḥedd. Xaṭer ẓriɣ belli yetḥeqqeq wul-iw, justement, yella yiwen n ccna, nettɣenni-t, neqqar-t ula ul-iw yethedden mi ẓriɣ leslak s wallen-iw. Twalaḍ leslak s wallen-ik? Walaɣ-t s wallen-iw. Rezqi, heggi-yaɣ-d tagiṭart-ik, i wakken, yeɛni, ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ s yiwen n ccna ḥlawen, ma yella ɣas. Tura ul-iw yethedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f imeslayen swayes ara ḥemdeɣ amsellek-iw. Yateh wul-iw yethedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ lehdur ẓiden swayes ara cekkreɣ amsellek-iw. Zik tedduɣ deg ubrid-iw sani iḍul, ul-iw yeččur d lxuf. Amderɣal ur yettmuqul, amderɣal iteddun s acruf. Zik tedduɣ deg ubrid-iw sani iḍul, ul-iw yeččur d lxuf. Yer zdat ur yettmuqul, wul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f imeslayen swayes ara ḥemdeɣ amsellek-iw. Tus-d tafat seg igenni, tenfa ṭṭlam yezgen ɣef wallen. Ziɣ d imednuben irkelli, siwa Rebbi-nneɣ i izeddigen. Tus-d tafat seg igenni, tenfa ṭṭlam yezgen ɣef wallen. Ziɣ d imednuben irkelli, siwa Rebbi-nneɣ i izeddigen. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f imeslayen swayes ara ḥemdeɣ amsellek-iw. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ lehdur ẓiden swayes ara cekkreɣ amsellek-iw. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ, Karim, ad d-ɣreɣ yiwet tseddart-agi-nni, teɛǧeb-iyi aṭas. Maɛlic. Aset-d ɣur-i, a wid akk yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, a wen-d-fkeɣ talwit d westeɛfu. Yelha, acḥal lhan yimeslayen icuban wigi. Yiwen mačči yenna-d imeslayen-agi, ḥala Sidna Ɛisa. Win yebɣan ad t-ijerreb, win yebɣan ad iẓer asteɛfu, yezmer ad iqerreb ɣer Lmasiḥ, ad s-yessuter, ad s-yini kcem-d tudert-iw. Ihi, ad nekfut kan tadwilt-agi-nneɣ s tẓallit. Akkagi, ɣef wid i ɣ-d-ittmuqulen, i wakken Sidi Ṛebbi ad sen-yefk asteɛfu. Kamal. Sidi Ṛebbi ɛzizen, twalaḍ-d agdud-nneɣ acḥal yenɛettab, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, suḍ-d s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen-inek, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-asen Lmasiḥ, i wakken leɛtab-agi-nni i nɛettaben akkagi, ad sen-yettwakkes, i wakken ad ilin, i wakken ad uɣalen fessusit, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Leḥbab d wid d-iqqimen yid-neɣ, atmaten tisetmatin, nessaram d akken nesɛedda lewqat yelhan, lewqat igerrzen, nessaram nella-yawen d asteɛfu i kunwi daɣen akka di lweqt-agi i nesɛedda. Nessaram daɣen ad nuɣal i tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmlet deg umecwar-nneɣ abrid n leslak, imi abrid n leslak d win yettawin ɣer tudert. Bqaw ɛla xir.